Lapan ricacagcuna y mana ricacagcuna manarag captinpis Tayta Dios maynami caycarganna. Yachag cashpanmi y munayniyog cashpanmi lapanta Tayta Dios camashga. Manami pipis nishgatsu imanog rurananpagpis. Tayta Dioslami nimäshun imanog y imapag cay patsata camashgantapis. Cay wilapata Tayta Diosmi wilapämantsi. Qalaykunancho cay patsa pasaypa toqpipa toqpisha captinmi manami imapis cargantsu. Yarpashqanta rurananpaqmi Tayta Dios tsaycho kaykarqan. Tsaymi kayno nirqan: Atski katsun. Niptinmi punta kaq atski yurimurqan. Kamashqan atskiyaqtami hunaq nirqan. Y tsakaytana tsakay nirqan. Tayta Dios rikarqan atski ali kashqanta. Tsaypitana punta kaq hunaqpa tsakaynin karqan. Ishkay kaq hunaqcho Tayta Dios kayno nirqan: Pulancho häkuq kananpaq uraman y altuman yaku rakikatsun. Tayta Dios nishqannolami karqan. Tsaymi kamashqan cielupis ali karqan. Tsaypitana ishkay kaq hunaqpa tsakaynin karqan. Kimsa kaq hunaqcho Tayta Dios kayno nirqan: Tsaki alpa rikakananpaq huk patsalaman yaku juntakatsun. Hatusaqpis akapapis tukuy kasta yurakuna alpapita winamutsun. Tuktutsun, wayutsun y murunkunapita atskaman miratsun. Tayta Dios nishqannolami lapan kamakarqan. Paymi kamashqa tsaki alpata, lamarta, lapan kasta yurakunata, wayuqta y mana wayuqtapis. Tayta Dios rikarqan lapan ali kashqanta. Tsaypitana kimsa kaq hunaqpa tsakaynin karqan. Chusku kaq hunaqcho inti kananpaq Tayta Dios nirqan. Tsay hunaqlami kamarqa killata y estrellakunatapis. Tayta Dios kayno nirqan: Inti hunaqpa atsikyatsun, killa y estrellakuna tsakaypa atsikyatsun. Tsaykunaqa ali kanqa watakunata y diyakunata runa musyananpaq. Chusku kaq hunaqcho rurashqankuna ali kashqanta Tayta Dios rikarqan. Pitsqa kaq hunaqna Tayta Dios kayno nirqan: Altupa parir puritsun tukuyniraq pishqukuna. Lamarcho katsun tukuyniraq pescadukuna. Tsaynogmi Tayta Dios kamarqan tukuyniraq uywakunata lamarcho kananpaq y altupa päraqkunata. Tsaynogmi kamarqan tiburunkunata y ballenakunatapis. Bendicionninta qoshpanmi kayno nirqan: Lamarman juntaqpa y kay patsaman juntaqpa mirapaakuy. Tsaynogmi pitsqa kaq junaq aruyta usharqan. Soqta kaq junaqna Tayta Dios nirqan: Patsacho tukuy kasta uywakuna katsun. Waakakuna, lashtaypa puriqkuna y chukaru uywakunapis. Yurimurqan tukuyniraq uywakuna, hatusaqpis takshapis. Tukuyniraq uywakunatami Tayta Dios kamashqa, waqrayuqta y rinrisapakunatapis. Wakin uywakuna mikun qiwata, wakinnami mikun yurakunapa raprankunata. Tukuyniraq uywakunata kamashqanpis ali kashqantami Tayta Dios rikarqan. Mastapis Tayta Dios kayno nirqan: Runata kamashun noqantsiniraqta, noqantsinoq yarpachakuq, musyaq y rimaq katsun. Tsaynoqpis kay patsacho kaq uywakunata, pescadukunata, pishqukunata munaynincho tsararatsun. Tsaynomi punta kaq runata Dios kamarqan. Kikin niraq kaptinmi paykunata mas kuyarqan. Ullquta warmitapis bendicionninta qoshpanmi Tayta Dios nirqan: Kay patsaman juntananyaq mirapaakuy. Lapan kamashqaakunata shumaq rikapaakuy. Uywakunatapis, plantakunatapis y runakunatapis Tayta Diosmi kamarqan. Lapan kamashqan ali kashqantami Tayta Dios rikarqan. Lapantapis pay kamarqan yarpashqannolami. Soqta kaq junaqchawmi lapanta kamayta usharqan. Lapanta kamayta usharkurmi qanchis kaq junaqchaw Tayta Dios hamarqan. Tsay karqan Tayta Diospa shumaq ali junaqmi. Kikin munashqanno lapantapis kamarkurmi Tayta Dios kayno nirqan: Kay junaq shumaq alimi. Lapanta kamayta usharkur hamarkurmi kay hamay junaqta bendicionta qoykaa. Alilaku, Adanmi hute, noqami kaykaa Tayta Dios kamashqan punta kaq runa. Rikashqaykiqa Eden huertami kaykan. Shumaq arunapaq y lapan kamashqankunata shumaq rikanapaqmi kamar kayman Tayta Dios churamashqa. Ima nishtashqatapis paymi kamaripaaman. Kanan wilapaashayki Tayta Dios imanaw kamamashqanta y lapan nishtashqakunata pay kamaripaamashqanta. Yarpankiku soqta junaq lapanta Tayta Dios kamashqanta, cielupis, yurakunapis, uywakunapis kananta munar Tayta Dios nirqanlami. Noqatami itsanqa makinwan kamamashqa. Alpapitami runata Tayta Dios kamarqan. Nirkur kawananpaq senqanpami hamayta puukarqan. Tsaymi kawayta runa qalaykurqan. Tsaynawpami Tayta Dios kawayta qumashqa. Tsaymi punta kaq hunaq kawayta qalaykurqaa. Shumaq kamarkamarmi rurashqan kuyaylapaq huertaman churamashqa. Tsay huertamanmi hatun mayutapis churashqa. Tsay huertamanmi plantashqa tukuy kasta yurakunata. Tsay yurakunami tukuy niraqta tuktun y tukuy niraqta wayun. Huertacho kaq yurakunapa wayuyninta casi lapantami mikushkaa. Kay yuraqa shumaq mishkiqtami wayun. Taqay yurapis hatusaq naranjatami wayun. Ma aywashaq hukta yawanaapaq. Tayta Dios nimashqa huertacho kaq lapan yurakunapa wayuyninta mikunaapaqmi. Huk yurapa wayuynintami itsanqa mana mikuumantsu. Tsay yuraqa kaykan wayuyninta mikuptin alli kaqta y mana alli kaqta musyatsikuqmi. Kamarkamarmi kay yurakunapita Tayta Dios shumaq wilapaamashqa. Tsaymi kayno nimarqan. Ali kaqta y mana ali kaqta musyatsikuq yurapa wayuyninta ama mikunkitsu. Mikushpaykiqa wanunkipaqmi. Tayta Dios nimashqa kaptinmi musyaa tsay yurapa wayuyninta mana mikunaapaq kashqanta. Itsanqa manami tantiatsu wanuy ima kashqantapis. Tsayta mikurqa kapaschari Tayta Diospita karuchona kashaq. Hukaq yuraqa huk niraqmi kaykan. Tsayqa mana ushakaq kawayta taritsikuq yurami. Tsay yurapa wayuyninta mikurqa mana wanuypami kawashaq. Kawaytaqa Tayta Dioslami qumantsik. Tsaymi kay yuraqa pasaypa alli kaykan. Ali particho taptinpis, lapan huertata uryananpaq y shumaq rikananpaq churaptipis, hapalan kar manami allitsu Adán kaykan. Payta yanapaananpaq pilatapis nistanmi. Adán, Adán, kaychawmi kaykan lapan kamashqa uywakuna. Cada ununta hutinta churapanaykipaqmi apamushkaa. Akapapis hatusaqpis tukuy kasta uywakuna tsaychikami kaykan. Lapanpaq munayniyuqmi Tayta Diosqa. Ishkanikiwan qalaykushun. Qamkunapa hutiki alqumi kanqa. Tsay hutiki kamaranmi. Tsaynawpis chupaykiwan waylupaakuq kashqaykimi gustaman. Qamkunapa hutiki leonmi kanqa. Ma rikashun. Alapa akapala kaptiki manami tsay huti kamarashunkitsu. Munti rurinchu kaykaqkuna qamkunapami se. Qamkunapami itsanqa hutiki león kanqa. Qamkunapaqpis huk hutita tarishkanami. Takshala kaptiki hutiki añasmi kanqa. Qampa hutiki kanqa gallumi. Qampa hutiki kanqa chinawalpami. Qamkunapana hutiki kanqa chipshakuna. Hatusaq kaptiki qamkunapaqa hutiki kanqa elefante. Isanqa hatun karay chakikiwan cuidado chipshakunata harunkiman. Ishkanikipa hutiki kanqa mishi. Hanaykichwa kaykaqkunapa hutinna kanqa piki. Yurakunapa ramankunachu kaykaqkuna mono hutin kasun. Y pusaq chakiyuqpa hutinna kanqa pachka. Lapan nishqankunata Adán kushishqa ruraykashqantami Tayta Dios rikarqan. Itsanqa manami pipis karqantsu yanasanpaq, ni wilanakunanpaqpis. Mahayaw kayta munarqan wamrankuna kananpaq y kushishqa kawananpaq yarpachakutsun. Lapan mandashqaata alimi rurashkanki Adán. Mas alimi kanman karqan lapan nishqaata ruranaykipaq huk yanapaashuqniki kaptin. Aw papá, Alaapa sasami kashqa lapan uywakunapa hutinta churapay. Tsaymi pasaypa utikash kaykaa. Punuy, Adán. Rikcharkamurmi rikankipaq kuyaylapaqta qampaq kamashqaata. Aw, fiyupami pununay tsariykaaman. Me parece lapan uywakunami kushikaarishqa hutinkunata churapaptee. Wanuypara punukaakunanpaqmi Tayta Dios kamakaachirqan. Nirkur runapa huk costillanta hurqurqan. Chay hurqushqan costillanpitami kuyaylapaq warmita kamarqan. Paymi Adanta shumaq yanaparqan. Adán, Adán, yanapaashunaykipaq kamashqaata rikay. ¡Wow! Manami imaypis rikashqaatsu paytanaw kuyaylapaqtaqa. Payqa nuqanaw runami. Costillata hurqurkur Dios rurashqanpitami yanapaamaq kanqa. Punta kaq runata kamarkur warmitapis runapa costillanpitami kamashkaa. Tsaymi runa warminwan tarna imayyaqpis juntu kawanqa. Ishkanpis respitanakur y kuyanakurmi kawanqa. Runaqa warminta kuyar shumaq rikanqa. Warmipis runanta mana harukuypami kawanqa. Mahatsakashqan hunaqpitanami juntu kawanqa. Adán, Eva, ishkayki kushishqa kawanaykitami munaa. Lapan frutakunata mikunaykipaqmi quykushkaa. Ishkayki shumaq rikanki plantakunata, yurakunata y uywakunatapis. Lapan kamashqaata shumaq rikanki. Itsanqa yarpay, ama mikapaakunkitsu alita y mana alita musyatsikuq yurapa wayuynintaqa. Tsayta mikurqa wanunkipaqmi. Wakin wakinta mana tantiyarpis nuqa nishqaata kaasukamay. Qamkunata kuyarmi imayyaqpis qamkunawan kay ali patsachaw kayta munaa. Tsaynawmi lapan kay patsata Tayta Dios kamashqa. Munashqannaw kananpaqmi lapanta kamashqa. Lapan kamashqanta shumaq rikananpaqmi runata churashqa. Nirkurnami lapan kamashqankuna ali kashqanta Tayta Dios nirqan. Shumaqmi kushikuu ruramashqaykipita. Qam niraqta ruramashqanki lapan kuyakuynikiwan. Nuqapami kamarishqanki kuyaylapaq patsata. Tsaynawpami qamwan igual kushishqa kawashaq. Munayniyuq lapanta kamaq Diosni, cuidamanki, tsapamanki, alilami kawatsimanki. Musyankimi, alilata ruraqmi kanki, qammi papani kanki, imayyaqpis kankipaq. Manami kachaykamashqankitsu nuqanaw hapalan runata, nuqapami kamarishqanki hatun munayniyuq Dios. Munayniyuq lapanta kamaq Diosni, cuidamanki, tsapamanki, alilami kawatsimanki. Musyankimi, alilata ruraqmi kanki, qammi papani kanki, imayyaqpis kankipaq.